What's up mga lodis? And I'm back. And I'm gonna share you my new vlog. So watch out! So abot na sila. At na may abot kami sa wharf. Yeah! What's up mo? What's up Lil? So, nami shoutout niya pero niya pa. So, ciao! So, padulong namin. Ha? Hotdog. So, padulong namin sa Samal. Alright, let's go! So, naan namin. Hanap sa barge. Padulong namin sa Samal. So, watch out! What's up, bro? Masa ka maligo? Ha? Balik-balik. So, let's go. Hotdog. So, abot namin sa Samal. Yeah. Mangita na resort kay. So, watch out. So, what's up, lodis? So, nag-backline eh. Uy, slow down, no? Slow down. Tumatawag na. Babe! Pare na, babe! Kain di ba? Wala ikaw ba? Minuno nung sana all pero ako yung yap. So abot namin. Ano mo sabot? Kalik-klik resort. Asa naman mo? So, naanami. Ha? Ito, nagaan yung giling. Ba? Unsa to? Wow, magic! So, Lin, kasi maingon mo, asa ng duwa, mga pabebe. Mga pabebe. No comment. Ito ka matulugo. Ha? Hotdog. Ano to? Decimal. A few moments later. Ace, tara, ligo na tayo.
Sabay tayo at kung sinong may gusto, dahil sa tubig alat, likas na yaman to. Dahil ang sarap maligo sa tubig alat. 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 So, pauwi na kami, Lodis. And shout out naman kay Mama Bingbing. And also kay Papa Iling. O, salamat sa bulat. Sa mo ito? Hotdog. O, kay Mama Bibing. Dili na ako maklaro. Ay, Mama Bibing. So, yes, we miss you. Mwah, mwah, mwah. So, watch out. So, pauwi na kami, Lodis. Yeah, pauwi na kami. So, pauwi na kami. So, pauwi na kami, Lodis. And shout out naman kay Mama Bebeng. Hi, Mama Bebeng. I miss you. And soon, pupunta ako sa inyo. And also kay Papa Iling, which is thanks for the food pa. Oh, yawa dito. Sila mama na ako yung ano. Kung sa man yun, Mama 1, Mama 2, Mama 3. Oh my God. So, wala na yung masturya. Oh, ha? Okay na yun. Dili. So, mapa 1, 2, 3. So, thanks for giving birth to a wonderful lady. Okay, tagikan mo gano good samal mo the English. So, bitaw mo Mama Bibing kay I wanna see you mato ra ko, and yeah, shout out to you. And also kay Papa Iling, salamat sa food. So, bye. And that's all for my Tropa vlog, Lodis. And don't forget to like, subscribe, and share my channel, Lodis. So, ciao. For more videos.